Nyob zoo os, nyob zoo hnub tshiab os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog kuv ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom nyab nus, ib tsoom niam ib tsoom txiv. Nej txhua txhua leej txhua tus uas nej txhawb txhawb nqa kuv los nqa tes ua nej tsaug nawb. Nej cov ho tsis tau los txhawb nqa kuv los thov nej pab pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Los tau ob hnub no ces cua hlob hlob ces vaj tse qhov twg los qhov puas tsoj puas tsus ces tseem los phov kho vaj kho tsev es tej me laj kab tej vau tag ces tseem los phov kho vaj kho tsev kho laj kab ces tsis khoom li na, tsis khoom los nim no teb nej rau kuv daim video es kuv tso kuv thaij pem teb na yom. Es thov nej zam lub txim pub kuv na, cov me phooj ywg los yog cov me viv ncaus, cov me nyab nus, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej txhawb txhawb nqa kuv na yom. Ntawm no kuv yuav los hais ib tug niam tsev nyob rau sab Xeev Khuam, ib tug niam tsev xeem Hmoob Yaj. Nws kuj tu tu siab ces nws kuj muab nws lub neej tuaj rau kuv piav. Es kuv thov txim ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg uas nyob rau lub teb chaws Amelikas, los yog ib tsoom nyab nus, ib tsoom viv ncaus, ib tsoom niam ib tsoom txiv uas nej nyob rau teb chaws Amelikas es kuv thov txim ntau ntau na. Nej sawv daws txhawb txhawb nqa kuv ua ntu zus, kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsis hais tab sis tus niam tsev no nws kuj yog kuv ib tug viv ncaus tij yug kwv yug lawv, nim no cov niam ntxawm thiab xwb ces nws kuj hais tias nws yuav muab nws lub neej txoj kev tu siab rau kuv piav tso rau saum huab cua no ces kuv kuj tsis pom qab ua li cas ces kuv yuav tau muab piav es thov nej zam txim ntau ntau rau kuv na yom. Cov es nyab nus, cov viv ncaus, cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas, tsis hais cov uas nej los saib saib kuv es peb ho sib raws hauv YouTube los yog cov uas nej ho cia li los saib kuv xwb es nej ho tsis tau los caum kuv rau, nej ho tsis muaj YouTube ces nej ho tsis no tau los peb sib caum, los yog cov uas niam cov txiv, cov uas nej ho, tej tus ho tsis paub ntawv es ho tsis tau los sau ntawv rau kuv los thov zam txim ntau ntau ntawm nej txhob xav li cas na yom. Nej txhob xav li cas thiab nej txhob tu siab rau kuv, txhob xav li cas rau kuv, txhob xav hais tias ua cas peb twb pab pab Xis ua cas Xis haj tseem hais li no yom. No qhov no ces yog tsuas hais rau tus ua xwb na yom, tsuas hais rau tus ua xwb es tsis pub raug rau nej cov uas nim no tsis tau ua na yom. Es thov nej zam txim ntau ntau rau kuv na, kuv yeej xav hais tias kuv tsis hais tab sis mas nws thov lawm ces kuv yuav tau hais. Es nej ho zam lub txim pub kuv thiab na yom, tsis yog hais tias yuav phem tas tus. Nej cov sab tim nej mas nej siab haj yam zoo, tab sis kuv yuav tau, lawv muab tuaj rau kuv hais lawm ces kuv yuav tau hais na, ces kuv yuav muab hais li hais tias yog kuv es thiaj li pom qab hais na yom. Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj yug tau peb no ob peb leeg, tab sis tsis muaj txoj hmoo, kuv niam thiab kuv txiv lawv cov tub ho tuag tag ces ho tshuav kiag kuv tus nus xwb. Es tshuav peb no peb tug viv ncaus nyob rau teb chaws no, ces kuv tus nus ho mus tau rau sab tim Meskas. Thaum lub sij hawm kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, kuv tus nus nws kuj hlub peb cov muam thiab nws kuj no pab pab nyiaj los rau peb cov muam thiab. Lub sij hawm no kuv niam thiab kuv txiv lawv los tseem nyob khov kho, tus nyab los tseem nyob khov kho, ces nws kuj hlub hlub peb thiab. Tab sis txij ntua li los rau xyoo es nim no 2007 ntawd los ces kuv tus nus ntawd nws tus poj niam los ho muab nws tso tseg lawm, ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ho tau muab peb sawv daws tso tseg lawm ces tshuav peb cov nus muag lawm xwb. Ua neeg nyob nim xav hais tias niam thiab txiv tuag tas lawm es no yus yuav muab yus txoj sia mus khi rau yus tus me nus es seb no yus txoj sia puas loj zog tuaj. Es wb peb cov viv ncaus peb kuj xav hais tias yog thooj teb koom chaw nyob, peb yuav hlub hlub peb tus me nus, vim rau qhov hais tias peb no mas peb ho tshuav peb peb leeg, ho nws no mas nws ho tshuav nws ib leeg xwb. Ces yeej hlub hlub nws kawg tab sis peb ho yog cov ntxhais, peb ho poob rau lub teb chaws ntuj qub qab no, ces peb kuj ua neej txom txom nyem thiab ces peb kuj pab tsis tau nws. Ces txij li kuv niam thiab kuv txiv lawv tuag tag, kuv tus nyab tuag tag ces kuv tus nus txawm pib tham hluas nkauj nyob rau sab Nplog teb no. Es kuv tus nus no tham kiag hluas nkauj tim no lawm ces nws tsis tshua quav ntsej peb lawm. Nws yeej tsis quav ntsej peb, nws txawm los los nws yeej tsis kam los nyob hauv peb lawm, nws yeej los nyob tim Mab Phav xwb. Es nws, peb cov muam peb hais tias kom nws los nrog peb nyob es nco nco niam thiab txiv lawv es nws ho los nrog peb nyob es los peb sib tham peb tej nus muag ib leeg nws nyob ib rab teb es yog no yuav sib ncaim hnub twg los twb tsis paub es kom nws ho los nrog peb nyob ntawm peb tsev es nws txhob mus pw Npab Phav no los nws kuj tsis kam thiab. Ces nws yeej pw Npab Phav xwb, nws yeej tsis kam los saib peb. Es nws rov qab lawm los nws yeej tsis noog peb moo li. Nws yeej, peb hu xov tooj mus los nws yeej tsis tshua txais peb. Tej thaum nws txais los nws yeej hais tias nws tsis khoom tham. Es tu siab tshaj plaws, yus niam thiab yus txiv nim tuag tag es nim tseg nws nyob ua yus niam thiab yus txiv ib sab los ua nyab nus, ib sab los ua niam ua txiv los nws cia li muab peb pov tseg kiag, yeej tsis hais tias kom yuav xa ib pob ib thooj los rau peb es thiaj yog kev sib hlub. Yeej paub hais tias tshuav nws ib leeg xwb es tej thaum yog ho kawg nkaus muaj mob muaj nkeeg los yog muaj lwm yam es tiv tes tiv taw lawm ces mam li hais kom nws pab, ho yog hais tias tej yog dog dig xwb ces puas chawj khwv tau li cas los noj li ntawd. Tiam sis kuv tus nus no nws ho tsis xav li peb xav. Es nws xa xa nyiaj rau hluas nkauj, ces kuv tus tub yuav nyab ces kuv txawm hu xov tooj mus rau nws hais tias kuv tus tub yuav nyab lawm es kuv tsis muaj nyiaj es saib nws puas pab ib qho los rau kuv es kuv yeej muaj thiab tab sis mas tsis tau txaus. Es yog nws kam no ces nws ho pab ib qho los ntxiv rau kuv. Kuv tus nus nim hais rau kuv hais tias kuv tus nus tsis muaj nyiaj es nim no kuv tus nus tsis xa, es kom kuv ua tau li cas los yuav li ntawd, es kom kuv txhob thov thov kuv tus nus li nyiaj. Kuv tus nus hais li no rau kuv mas kuv tu tu siab kawg. Es yog hais tias kuv tus nus yeej tsis muaj nyiaj tiag tiag ces kuv yeej tsis tu siab thiab, tiam sis nws xa nyiaj rau hluas nkauj mas nws xa nim no ntau phav xwb es no kuv tu tu siab vim rau qhov hais tias nws rov qab mus ces nws mus tham tau ib tug, nws rov qab mus txog tsev ces nws ho tiv tom tau ib tug. Ces twb tsis yog hais tias yuav yog ib tug nkauj xwb los yog yuav yog ib tug poj nrauj los yog ib tug poj ntsuam, nws yog neeg muaj txiv na. Es kuv tus nus tham hauv lub xov tooj xwb es kuv tus nus hlub hlub tas zog, tus no los yeej nyob ze ze ntawm kuv thiab. Kuv yeej paub zoo. Kuv tus nus hlub hlub mas kuv tus nus xa nyiaj heev heev rau hluas nkauj hais tias, hluas nkauj dag hais tias hluas nkauj mob mob los nws nim xa kiag nyiaj los. Nim no lawv dag hais tias nws ua tsheb poob qab ke los nws xa kiag nyiaj los. No kuv xav hais tias cas sim neej no kuv niam thiab kuv txiv twb tuag tag es peb cov me viv ncaus peb niam peb txoj sia khi rau nws xwb, es twb tsis yog hais tias yuav niaj hnub thov. Es yog cas pheej thaum tej tub yuav nyab los yog hais tias muaj ib qho chaw es yuav siv nyiaj loj es thiaj li thov rau nws hais tias yeej tsis yog yuav kom nws tuaj tag nrho, tiam sis mas yog yus li tsis txaus lawm ces seb nws puas ho puas pab li ib ob puas los ntxiv es kom ho ib qho ntxiv ib qho es kom yus ho dim paj zog. Es cas nws ho tsis kam, es cas nws ho no muab los rau luag tej poj niam es nws ho tsis khuv xim. Peb cov viv ncaus peb kuj tu siab kawg thiab. Lub sij hawm no ntawd, lub sij hawm ntawd mas no kuv tus nus tham lawv tus poj niam ntawd mas nyob ze ze peb thiab. Kuv yeej paub yeej hnov kawg, nrog kuv tus nus tham mas ua lub suab soob soob nrog kuv tus nus tham xwb. Ces ntshe kuv tus nus tsis paub ces ntshe kuv tus nus xav hais tias tej zaum yog tseem hluas hluas, tab sis lawv twb muaj lawv txiv, lawv muaj lawv neej khov kho, es lawv twb tsis yog hluas nkauj. Kuv niam xav hais tias kuv yuav hais mus qhia nws los kuv ho xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv twb tuag tag, tshuav nws, nws twb tsis hlub peb es tseem hais tias kuv hais qhia nws los ntshe nws yuav tsis ntseeg, ces kuv thiaj li tsis qhia. Muaj ib zaug kuv mus tab tom kuv tus nus thiab nkawd sib tham, ces kuv tus nus txawm hais tias kom nws ntsaj rau kuv tus nus mloog. Ces nws ntsaj ntsaj, ces nim no kuv txawm mus sawv twj ywm nraum no seb nws yuav ua li cas ntxiv. Cas nws twb yog ib tug neeg muaj txiv, ua cas nws ho muaj lub peev xwm los mus dag kuv tus nus li no thiab na yom. Ces kuv txawm mus sawv twj ywm sab nraum no mloog mloog, ces xyov kuv tus nus hais li cas rau nws. Ces nws txawm sawv tsees los muab nws tus ntiv tes coj mus raus kiag rau thoob dej. Ces nws muab nws, kuv maj mam xauj qhov tsev, ces nws muab nws tus ntiv tes mus raus rau lub thoob dej. Nws muab tib raus tib thaum no ces nws tus ntiv tes mus taum kiag cov dej ces txawm hnov nrov nplij nplij no. Ces nws txawm hais rau kuv tus nus hais tias, koj puas hnov, koj puas hnov nrov? Es zoo zoo kuv li os, puas zoo koj? Nws hais li no ces kuv thiaj li paub hais tias, o, tos kuv tus nus niam muab peb cov me viv ncaus laim hlo pov tseg los ntshe yog tus pog no nws txawj ua thaj no rau kuv tus nus es kuv tus nus thiaj li muab peb laim pov tseg. Kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab nim xav hais tias ntuj me nus, peb nim yog niam txiv ib plab yug tiag tiag, es ua cas koj nim tsis hlub peb es koj yuav mus raug luag dag, es twb tsis yog luag yuav mus kov luag qhov khoom rau koj mloog, es luag mus taum tes rau thoob dej xwb los cas koj nim ruam ruam es koj nim tsis paub os. Kuv txawm xav li no, ces kuv txawm no ua twj ywm rau kuv lub siab. Ces kuv tham twj ywm rau kuv tus niam hluas los kuv tus niam hluas hais rau kuv hais tias puam chawj, tsis txhob qhia, txawm qhia los dab laug yeej tsis ntseeg, es tsis txhob qhia es puam chawj es kav liam. Kuv tus niam hluas tsuas hais li no rau kuv xwb thiab ces kuv kuj tsis qhia thiab. Es nim no muaj ib zaug ces xyov tus hluas nkauj ho dag li cas rau kuv tus nus, ces kuv tus nus kuj xa tau 5000 nyiaj los rau tus hluas nkauj rau es lawv tus poj niam ntawd, es lawv mas ua tau tsev zoo zaj iab, yus lub ncauj tsis hais yus lub siab niam xav tias kuv niam thiab kuv txiv, cas neb nim yug tau peb es neb tsis nrog peb nyob, neb tsis kav peb, es nim tshuav peb tej me nus muag nyob, es cas kuv tus me nus ruam ruam es nim mus ntseeg luag dag, nim mus ntseeg luag haub, es nim muab peb cov me muam laim ncua tseg, tsis noog peb moo, tsis noog peb xov, es ho yuav muab nyiaj xa laub lug los rau luag noj es nim no yog hais tias koj paub hais tias tsis yog no ib tug neeg es hluas nkauj lawm es yog lawv tus poj niam es koj puas tu siab os me nus? Kuv nim seev seev li no, kuv nim quaj quaj los kuv ho xav hais tias puas chawj nws twb yeej muab yus pov tseg lawm es nws twb yeej mus hlub lawv tej poj niam lawm ces puas chawj yus niam thiab yus txiv nim yug tau yus ib pab los yus yog ib tug muam xwb es yus tsis txawj mus ua yus lub neej, es yus mus tsis dhau rau sab ntuj tim ub es yus nyob sab ntuj no xwb es yus txom txom nyem luag tsis pab los puas chawj es nws txaus nws siab lawm, nyiaj yog nws khwv, nyiaj yog nws pob, es nws txaus siab pab lawm ces puas chawj. Es kuv kuj tsis hais qhia thiab, ces ntxias ntxias kuv tus nus tau 3 lub xyoo, ces nkawd ob niam txiv xam maj ua tau ib lub tsev zoo zoo, ho yuav kiag tau ib lub tsheb. Ces no yuav kiag tau ib lub tsheb ces no kuv tus nus ho mob mob ces kuv tus nus ho xiam lawm. Es no kuv tus nus ho mob mob kuv tus nus ho xiam lawm, es luag niam nco, luag niam quaj, luag mas zoo siab hlo hais tias zaum no nws tuag lawm ces nim no wb ces ua neej kaj siab lug tsis nco qab ntshai dab tsi, yog nws ua neej nyob mas tseem ntshai hais tias tsam nws rov qab los txog tim no es nws ho los nrhiav, es nws ho yuav los hais ub hais no, vim rau qhov hais tias peb lub nroog Phoos Xab Vam no mas yeej muaj muaj cov neeg uas nim no dag dag lawv li nyiaj los ua tau vaj tau tsev, ces lawv paub ces lawv rov qab los hais ces tej vaj tse kuj poob rov qab rau lawv. Tab sis kuv tus nus no ces nws txoj hmoo tsis muaj ces nws mob mob ces nws ho xiam lawm. Es no luag zoo siab hlo xwb, luag yeej tsis poob ib lub kua muag. Peb cov me viv ncaus peb nim quaj quaj ntsia lub ntuj ntsoov, es nim xav hais tias nws nyob nws tsis hlub peb, es nws tsis cev ib duav rau peb, nws los nws tsis kam los pw peb lub tsev los peb tseem tau lub npe hais tias peb tseem muaj ib tug nus. Es zaum no es tseem yuav tag ib sim neej tiag tiag, es niam txiv los tsis muaj, ib tug nus los tsis muaj. Peb niam quaj quaj ntsia lub ntuj ntsoov, tiam sis luag twb tsis los ib lub kua muag. Es kuv tus nus cia li xiam lawm ces no lawv cia li dim dawb dawb, es kuv tus nus cia li tsis paub txog hais tias tus pog no yog neeg muaj txiv. Es kuv yuav tshaj rau ib tsoom me no txiv tsev nyob rau sab ntuj nraum ub, es nim no nej twb lub sij hawm kuv tus nus lawv ntawd ces ruam ruam ces tseem tsis tham pom ntsej muag li. Es nim no twb muaj tej xov tooj zoo zoo es twb mus no tham tau pom ntsej muag, es thov xa cov lus no mus kom txog rau ib tsoom me nus los yog ib tsoom me txiv tsev nyob sab ntuj tim ub, es nej yuav tham los nej ho saib neeg kom zoo zoo es nej mam li tham, es nej tsis txhob hais tias lam tau lam tham, lam tau lam xa nyiaj, tsam raug dag ib yam li kuv tus me nus na. No kuv zaj dab neeg ces luv luv xwb es hais no li no rau nej es tsis yog hais tias yuav muab hais ua plaub ua ntug los yog ua xaiv ua lus, tsuas yog hais tias muab piav los ua ib txoj kev kawm rau nej cov me txiv tsev nyob sab ntuj tim nej, es kom nej yuav tham tus twg los nej ua zoo tham xwb os, nej ua zoo saib es nej mam li tham es nej thiaj tsis raug dag, nej thiaj li tsis poob nyiaj na, ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom me txiv tsev. Tus nim no viv ncaus uas nws muab nws txoj dab neeg los yog nws txoj kev tu siab tuaj rau kuv tham, ces luv luv xwb es kuv muab tham los xaus li no. No thov ua tsaug rau koj tus viv ncaus uas koj muab tuaj rau kuv tham thiab ho hais rau kuv ib tsoom Hmoob es nyob rau sab ntuj tim ub es yog nej hnov los nej txhob tu siab na yom. Tsis yog tias kuv cia li yuav khwv tswv yim los hais, vim yog tias muaj tus viv ncaus no tej zaum nws muaj kev tu siab thiab muaj kev chim chim siab hais tias lawv dag nws tus nus na yom. Ces nws tus nus poob nyiaj ntau ntau es nws tus nus ho tuag lawm. Es nim no nws muaj kev chim chim siab ces nws thiaj li pheej xav hais tias yuav muab coj los rau kuv piav es seb nws lub siab puas nqig, es nws thiaj li kom kuv ho muab tham tham rau sawv daws mloog ces kuv thiaj li muab coj los tham tham rau sawv daws mloog xwb es nej ho zam txim rau kuv thiab na. Es hais rau peb ib tsoom me Hmoob los yog ib tsoom me txiv tsev, ib tsoom me nus, nej nco ntsoov hais tias nim no yog nej tus nkauj tus muam los yog nej tus kwv tij es nej txhob muab tso pov tseg nawb. Es tej niag neeg es dag dag nej nyiaj no ces yog nej tuag lawm ces lawv haj ntshai ntshai thiab na yom. Lawv ho ntshai ntshai thiab lawv yeej tsis poob ib lub kua muag. Yog nej tus nkauj tus muam los yog tus kwv tus tij no ces yog thaum twg nej tsis muaj txoj sia nyob lawm no ces tab nej tseem tsis hlub lawv kiag los yog niam txiv ib plab yug lawm, ces lawv yeej los los kua muag kawg na. Lawv yeej quaj quaj ntsia ntsoov lub ntuj es kuv los kuj tsis yog ib tug neeg txawj txawj piav thiab ces kuv muab piav piav los tso tseg li no es nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb.